Amen. Sa sabe o le whaketai. O le atato I fo matatalo I le atua. Whaketai tele, I loa lofa, o lo manuia ai mātou le whanau. Whaketai tele, I le ola mane mālosi, o lo mātou mawaina I asu taitasi. Whaketai tele, o mātou mātua, a inga, mātou whai aonga, ma o mātou whai whiau. I la lātou maluena whai tea o le tausinga ma le aoa o I mātou le whanau. Ina ia mātou manuia. Whawhetai I le sele o whaamanuianga o lo mātou mawaina I aso uma. Whawhetai mo le sisipa ia e whai ta I ala o mātou o langa. Whawhetai tele o mātou aulia mai le aso sa. O whapitoa mo I mātou I whanau. Whawhetai tele I lo mātou ali I whaola o Jesu Keriso, mo le whaola tanga ina ia mātou manuia. Mo le lumanai, ma le ola e whawarau. Whawhetai tele lava. Talofa e, whamanuia mai, I la mātou mori mau. O mātou taloto, ese pesenga, siwa whaelia manga, ina ia au ngā ia I mātou. I o mātou o langa, ia su uma ai mai se mo le lumanai, whamanuia o mātou mātua, ma inga, o le lātou tausinga, o I mātou ia su uma. Whamanuia mai, I lo mātou whaiwheau, ma le mātou au lotu. Ia iai, loa lofa I whanau, loo mamai, mamaua I mawhatianga ese. Whapea whanau, ua le ai I mātua, whanau, o loo whia ai, ma kua pono matia o le laulangi. Whamanuia mai, ia I mātou, ma mātou aonga, se ia o atua I le whaiunga o le niu tausanga. Whamangalo mai, lo mātou le whamaoni, o lo mātou le usi tai, ma o mātou le ango anau. Iala ia Jesu Keriso, lo mātou ali I whaola, o le nā o mai le tatalo, lo mātou te mai o le lani. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo ngalo, ia whai o kia naro I la nani, e whai e nani. E whai mai a te mātou mea sume, mātou mea ai tama e aso. E whama nalo I a te mātou ia mātou o sara.
Leon Mato, Foyon Mato, Faman, Adinato, Ye, Wangalam Maya, Ting Mato, our Foy, Tete, Mato, Paso, Ayala, Yat Mato, Ailiam, Ayolama, Malima, Ato, Malibi, Ingai, Father, Waldama, Amen.
Oto se fului upo ole atali poto na te whaawhiawhia lona tama. A ole tama walea e whaanoa ai lona tina. Whata oto se fului upo ole atali poto na te whaawhiawhia lona tama. A ole tama walea e whaanoa ai lona tina. Whāta ota moa whai upu e whitu. Ole matau I lea li'i, ole amatanga le ole poto. Ai ino tangata valelea le poto. Nārea a uhina. Whāta ota moa whai upu e whitu. Ole matau I lea li'i, ole amatanga le ole poto. Ai ino tangata valelea le poto. Nārea a uhina. Matua, a lor matua le whanau stoi fua.
whai atu ia, ole a whai atu mātou talofa. Ole launga a Yesu i le maunga. Ua sila atu lea i le motu o tangata, ona maliwa e lea i le maunga. Ua nofua i lalo, ona o maia i lea o ona so ia te ia. Ua ia whetala i atu, male ao ia te i lātou. Amu ia e mātitivo i le anganga a wā e o lātou le mālo o le langi. Amu ia e whaanoanoa, a wā e whaamawhanawhana ina i lātou. Amu ia e angumanu, a wā e whaimuna tōtou while nuhu. Amu ia e whia a ai ma whia inu i le ami o tunu, a wā e mā ona i lātou. Amu ia e alolofa atu, a wā e alofa ina mai i lātou. Amu ia e loto mamau, a wā lātou ti ilo atu le tua. Amu ia e whaatupina e while mu, a wā e saua i lātou o atalii i lātou. Amu ia e sawa ina i ngā lea mea tonu, a wā e o lātou e mālo o le langi. Amu ia o tau pe a lātou upuleanga. Ma whaasawa ia te o tau. Ma lātou tua ina pepelo o tau i mea leanga unga ono au. Ia o tau oli ma fia lava. A wā o i le langi lo o tau i e tele. O tau o le māsima o le lalolangi o tau. Ai a whai e mangale le māsima, pēsia se mea e wha mai ai. E le ai se mea e tai a mai, na ona lafua ina i whafo masoli e tamata. O tau o le lama, o le lalolangi o tau. E le mawhai o na lilo le ai ua tū i runga o le maunga. Ua o tau whanongo a whai mai e alofa atu i le loa te toa oi. A inu i le loa i le toa oi. A o tau whanongo na whai mai i le lalolongi o tau. A o te whai atu o tau, ia te o tau e lofa atu. Ia o tau tatalo mo oi e whaasawa mai ia te o tau. Ia o tau o le atu o na huaina mai ailea i ate o tau. Ia o tau sha'i. Ona o tau maua ailea ia o tau tuitu i atu. Ona toina ailea i ate o tau. O le mea o te whai atu wai, ia te o tau, auni o tau pole, ia o tau ola, i mea tau te ai, o mea tau te inu wai. O tau tino, i mea tau te ofu wai, e le sili ea le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu. O le nei, au nei o tau popole ma whape ani. Nia mea tato te ai, nia foi mea tato te inu ai. Foi mea tato te ofu ai. A wā sila fia, e lo o tau te marulangi, e au ngā ia mea uma ia te o tau. Aia o tau mua i sa ili lona mā lo malona ami o tonu, o na whaupopo i nā tūlea, o ia mea uma ia te o tau. Me au soe o le toi upole nei. O mea uma ua moni, o mea uma ua tau lileia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma ua matungo fie, ma mea uma ua lomo lileia. A whai foi o se isi mea, a whai foi o se isi a miole nei, ko se tasi mea vi ia, io tō a oi, io tō whaamana su nasu ia lava mea. O mea foi o ina ai o tō, ma o tō talia, ma o tō whalomo iai, ma o tō wa ai mai a te au, i o tō whai ia lava mea.
e ona ia te o tau lea tua. E ona ole, e ona ne manuia. Give me oil in my lamp, give me oil in my lamp, keep it burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep it burning. Keep it burning till the end of the day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Amaile sua ulala pepa, amaile sua uyamumu, amaile sua ulala pepa, yamumu se fia mai Yesu. Bebese Hosanna, bebese Hosanna. Bebese Hosanna, ile supu a supu. Bebese Hosanna, bebese Hosanna. Bebese Hosanna, ile supu supu. Ia manuia o so matua. Ai ole matole whanau soifua. Of the good
whainga man palatua. Ai mai se le pa ia man mamalo le tato e kalesia. Yo le awhai atu mato ai tema. E whatatau ni le nei vai tau. Maona lui tau. Whaososonga. O whaafita uli. Maona awhianga i le whanau la iti. Hello everyone, it's Adam to Nolene. In the midst of this dark, in the midst of this busy world and age, there can be a lot of distractions, temptations, setbacks and weaknesses that can overwhelm us. Oh God, in the center of it all, of our families, our lives, and our futures, will all fall into the right place, making this world a better place to live in. Ia o amata tama whai atu. Put it down there. Put it down there. This one.
Talofa lava, malole soifua. O rei atu ma tau tau loto. Salamu, salamu ma tau upu se lau, whai upu mua mua se o i le lima. Ia ala langa o le ali'i ma le lolangi uma. Ia o tau au auna atu i le li'i ma le fia fia. O mai ia o tau i una luma ma le alanga fia fia. Ia o tau i loa o le ali'i o ia lava le atua. O ia na whai i tātou, ua whai i tātou mona. O lona nohu i tātou o le lafu māmue, ua ia whangaina. Ia o tau unu atu i ana whatato ama le inga. Ma ono no soa ma le pesu. Ia o tau i vi i atu ia o tau whaana no atu i mana suafa. Ia A wā e le leile ali'i, e whao lava lona alofa. E o atu lava lona wha maoni, i lea tupulanga ma lea tupulanga. Tia e ofo ofo mia, o Yesu, o lo
Ole apa ya cuma loto. Tula fone lima ia. Tula fone lima. Ia lo mama lo tina. Ina ia fa leva ai lo waso. Ile nu ole afo ina mai e opa lo atu e te oi. Le apa ya cuma ai tema. Ole mato ai tema. Ole balawina a mose. E talaile atua, mose mose, mose mose, lo totele. E talaile atua, mose mose, mose mose, lo totele. Lo totele. Mose! All in your
manuia ia manuia o tau mātua, ai o mātua whanau. Thank
manuia ia. Ia manuia o tau mātua, ai ole mātou le whanau soifua. Ole a whai atu mātou o tema, whau mātou i mātou esi. Daddy.